Lantai kedua ili Karbi Anglong selang dorat han stamen ini pen keceng si akadang penjadi glo kadang an penti la nili channel nili video nanglang don akorti an ingzir dan mastam hian kadang pir pono la penti pini la bangso video nang itum panang bonda pon nangwan pigila person heno je nang itum la nili video thumbnail long kelang pen chini po an pende la son je la bangso video ke non nang kheli itum 2024 la penti itum parliamentary election la penti MP election tami nangli po ti bo khetlo nangli po la sinon itum thekdam long Karbi Anglong pen Karbi Anglong la pen Dima Haso APHLC pen ki thudunji la penti APHLC hin pen mane candidate pangdakpon tanglo la bang nang litum da chini hurlo la bangso candidate MP candidate ke komarlo la ke litum da chini lo APHLC maipu la ke jai kathar ke alang like non MP ticket candidate lo APHLC pen ki alang like thudun wekbo alang li phan ke declare lo APHLC meselang li phan declare pon den lo lang like candidate la si non elitum la bangso bang ke than pon thunang nang litum kaduk awitum sistami nang litum la nili phan comment no nang pachini dino yang si nang litum support lo sistami litum la comment nong nang litum pachini dino angge nili nang litum han puthot comment pen litum panaru reply to po next video bang sung litum to po litum chingki thana pulo mane non bang litum ke social media la hi bang litum ke tok anu yang si paleji chini nai Karbi Anglong ra tum chini nai theknai bute lalo mane ilitum ke la social media pen la sinang litum stami la nili video ke lang tum dan stami nili channel lo yang sinang litum kimi lang pute nang litum la channel ba subscribe ikwek tha lo bell icon long bell igno am pen nang litum comment nang pik noi la pente nang litum nang an ke la pene nili video ke share phanang litum nang por ipon tik tha an pente lalo nili ang tul manang pulo nang thana mati di la nona bang ke nang litum comment pen nang litum mala chikino comment ko an makilong labang si litum ke dak full support nang litum mahok jai kathar sar phanang si pahaji pute nang litum sami ilitum la hi bang ke non social media long focus kuri na community nang litum self pick non amente next bang ke nang litum comment long nang pidino comment ni nang pori pon tupu next video bang ke to tangte pini labang so video cheng pon thuna to tangte non bang ke cheng pon thuna ilitum cheng pon thuna kisuman nili labang so video ke bonda pon chok je thai stami nang litum nang dia pon nili tharan explain do gali lo fit stami nang litum nili ke lam ni gineng je la pen video ko na explain do ila la sini nili munai video se chok je tadi nang litum nang dia pon hade la sunan nang cheng pon thuna mane non APHLC tum jai kathara lang yang si MP kitu candidate thu rupiah sarang yang si MP yang si ke hailo te lang li Karbi Anglong ra phan ke chicha son do category do lang hedi mane point kisuman point son thompi la son ke chicha do la se Karbi Anglong phan ara atom phan Karbi Anglong la pen Dima Haso ra phan chicha do man di la so bang li litum non pinipona arju pontuna la sinang litum nang lang dun bama non li point alang li ke chengsi kupima lang li Karbi Anglong ra la pen Dima Haso pharman phana li ke chicha la bang li litum non bang cheng pontuna la si first point abang non ili tum jithan mon thuna la ke first point alang li jai kathar alang li rat phan ke chicha kalam la bang ke alang li yang se hadete buji cha kalam di first point abang alang li lason je mane ili tum Karbi Anglong la pen Dima Haso ara akema la pen nengkan throk sikep susi kechisong pen kewang la bang so implementation of 2424 article la bang so puthak alang li hadelote parliamentary non stami la bang so lam lang chi samon pu la bang ekta point number de tangte non bang ke adon tu point bang nam tuna alang li rat phan ke cha la si alang li paragraph 20 ateng la pente 6 schedule la condition of India la so teng pen autonomous council ke lang itum haidete la so paragraph 20 ateng ni selang itum Karbi Anglong autonomous council ke hakon po alang li ke cha kalam lo tade yang se haidete lang sana tempo
tante non dutulang adon tu alang likiningi lake kupilo Karbi Anglong. Karbi Anglong Autonomous Council is not someone property. Laso abang talang di ceparai pon. Aro adon tu itum dam tu alang lo. Aro non dutulang alang di labang so alang kiningi dam. Karbi Anglong lapen Dima Haso orat pan kiningi dam. Why I will stop economics immigration of the indigenous people. I will provide valuable alternative or this economics security. Selang pudam lo. Alang ila so poin bang na. Pula alang ini dam lo. Mana ini tum Karbi Anglong pen ini tum angtan kecong dadam. Lapen ti nonson suppose example itu nane Kerala, Bangalore toh nane Dubai lasan cong dadam duvik lapen nason cong dadam pen tetap akisung akikosto lasan ke puta duvik lu tetap tidam lo dah lasan cong dad pen kami klen kedam tu duvik lo lapen Charlie tu na Charlie nak pohri nak mana lasan atum thang kam pipe det ti du ma ti itum Karbi Anglong mana keraba we thang we sakuri bakuri we cong dad tu private akam tu klen na thai da son ta bi ma ki itum dem Karbi Anglong pen di mahasawa dimla ma di lasi laso long ma ke alang istami ke matha dam mane angka angtane cong dam tu pan mane khanglap si mane minah Karbi Anglong adim long stami lang li yang si MP hai lu tami mane iritum Karbi Anglong arisu yang tum pan stami cong dar ke tu lu pen cenglok so will laso ahubida stami lang pipon po laso na lang cak pon laso poin long laso poin na bang mutia lang li economic security si pudam lo to tangte adon tu alang li ilitum jai kathar sar labang so kececak keringgi laso appoint bang alang li yang si MP highlight alang li laso si claim laso appoint bang itum alang li kining alang li tum pini tuna laso appoint alang li kining itu tuna laso no je I will stop this culture of nepotism and cranny capitalism pusi alang li pudam tu lehdi labang so bang alang bang telang li pudam laso no je mana ilitum Karbi Anglong Autonomous Council non markisuli bom ke MP MLA MEC nane CM lason apurial atum tete sakuri talong le lapenang likam choklem henten estame ke nurka pegnon son ni son alang son litu mason ke chance de tigmati laso bang talang ke pa wideji si pudan alang li jai ka tharsar yang si MP ke hailo pute alang li lason si klempo mane la dake mane non son ke mane EM taho CM taho lapende MP emil lason apurial teman chot si klem non chot sakuri talong chot lason bang pa dei lang di si chaklam la si pudam tunang nona lang kining itu lason je mane ini tu badak ke kupilo kining je kedak ke mane ini tu tribal area pusi pudam lang tum non dak ke tum ini tum Karbi do dimasa do garu do lapende kuki do lason akdom akapre kali tum inglong so kai do mati di alang li tumang lasi alang li jai sar kaning dam bang hotel lason je mane dak make tribal area Karbi Anglong dimasa orang bang sun pudam lasi kaduga wistami akorti injil to an Karbi Anglong rat do an panstami ni link pen bang so video bonda pon delo nili ta lane thek okali wifis tam nili monai pon so video nang thanang bonda pipon nonwan pilo lasi nang litum mane nang litum comment long le nang pi dun ilong pachini no ni liansi a video comment chok chet mane chok det stami do ko ima de di ni lane thek spin o galila aposi nang litum comment wa nang pino la pede nang litum na hopet jai ka thar sar panasi nang litum ke support do pure nang litum tam dak comment long le nang pi de ni angko nili video kumnai bang yang si chok chelang tenang litum komen nang pachinik noi litumang bong nili terason si video nai bong nang litum nili video nang kelang dun nang cito dun no pente nili like comment kelong ajani si nili tenon son video mai pon bom lo pente yakon chilong pon bom la si kadu ga bera dum pan stami ni pen potot choneng di pachinik tulalu je non 2024 MP election ke nangale po la si APHLC pen ke mane candidate ke pangdakpon edlo lake APHLC candidate MP candidate ke jai kathar sar la sinane tum kadu ko ifan stano mo pen eta kisman hormu ke thekun an ke ni ta nang kan pon lo ningji lo ansi angko nang tum yosi
nili pan nang itum pan nili na chunai rigi la sono je comment on pidono nang itum nili nang itum comment nang itum nang top a comment ko pima nili nang itum pan nang itum ma thengno pu thot a video bang nang itum thengno nili wan ko komat abang phusi lang li jai katha long li ma komat abang phusi APHLC hainai no next generation ke la si MP de nang pu plus on keneng ye bang fu tum si nang itu nitu samang li tum la comment no pachni tu no angko nang li tum stamil la bang so video nang ma share kan an pente pini la bang so video ni hin pen kenang li tum pan la pan si ingtan pan kok po tu mi thak me kardong kadu hanade